Hallelujah. A ṭha zungzalmi kan Pathian min thangṭha ko seh. A nungmi kan Pathian velngeih zaangfahnak thawngin tuzing vawleicung kan hman bal lomi ni ceu dawh siseh, nunnak thar siseh, Bawipa nih mah sunparnak caah a kan zaangfah ṭhan caah sunparnak vialte Bawipa kan pek, thangṭhat pannak vialte Bawipa kan pek dih. Khrih chungah u le nau a simi vialte tuzing hi bantukin caan ṭha caan duhnung kan van hman khawhmi le pakhat le pakhat kan mui kan van i hmuh khawhmi le a nungmi a bia in hmurpumnak kan van ngeih khawhmi hi Pathian zaangfah vel ngeihnak a si caah Bawipa hi thangṭhat lo ṭha lo a sunglawi hringhran ko. Ka chim tawn zungzalmi cu atu a simi caan i Bawipa ah ai lawmmi, atu a simi caan i Bawipa nawl a ngaimi, atu a simi caan i Bawipa sunparnak a pemi si hi nunnak a sunglawi takmi si. Zeicahtiah a la a tangmi hmailei caan cu ahohmanh nih kan hngalh khawhmi um lo. A luan ciami caan cu ahohmanh nih kan khirh kho fawn lo. Cucaah cun vawlei cungah hin atu a simi caan hman thiam hi Pathian sunparnak le atu a simi caan i hman thiam hi nun a sullam cu si ko ee timi zong kha van nolh ṭhan ka duhmi si. Cucaah sihmanhsehlaw atu a simi te hi aho paoh aho paoh ka ti tikah Satan zong nih ai cuh ve i Pathian zong nih ai cuh ve. Kanmah zong nih cuh ve a hau. Kanmah zong nih cuh ve a hau. Kan nolh lai mu. Atu a simi caan hi Satan zong nih ai cuh ve, Pathian zong nih ai cuh ve, kanmah zong nih ai cuh ve a hau. Cucu a sullam cu si ti si ahcun nihin ah Satan ai cuh timi a sullam cu atu a simi zawn te ah khan atu a simi zawn te ah khan urgent timi, timi in he tiah hrawh a kan timh ve. Sihmanhsehlaw atu a simi zawn ah khan important in Pathian nih kan nunnak sersiam a duh ve. Cucaah cun kan nunnak lamthluan ah hin urgent timi le important timi hi nifatin te uh, thim ding in kan hmai ka um zungzalmi si. Le urgent timi cu phundang kan chim si ahcun uh, tinhmi ngei loin hong cang thluahmahmi chungah kan nun thluahmahmi khi urgent timi cu si. Sihmanhsehlaw important timi cu Bawipa Pathian nih nan nunnak hin a biapi cemmi cu keimah hngalh a si. Keimah hngalh a si a ti caah cu Bawipa hngalhnak he aa pehtlaimi chungah kan caan kan hman thiam, kan nunnak kan hman thiam, kan thinlung kan ruahnak kan hman thiammi kha important timi cu si. Minung nih important kan timi hi a lam a phun tampi ko lai e. Sihmanhsehlaw Pathian nih a biapi a timi tu kha kannih nih biapi a kan chiah vemi kha hmual a ngeimi cu si. Cucaah cun nihin ah Pathian fale sinak cu pa thinlung in nun kha a si caah cucaah cu a biapi tukmi cu kan nunnak i cuai kan thlai tikah minung tampi cu minung tampi cu kan i laklawh tawn lengmangmi cu mi thinlung kan zoh poah ah hin biakhiah hi kan i palh zungzal. Sihmanhsehlaw Bawipa thinlung kan zoh paoh si ahcun biapi a simi a biakhiah kan thiam. Biapi a simi bia kan khiah thiam sin kan nun hi a ṭhang thluahmah. Kan nun hi hmual a ngei thluahmah. Kan nun hi ai ta thluahmah. Kan nun hi a har thluahmah. Cu nih cun kan nun kha Pathian kan nun ah Pathian sunparnak a langhtermi a si. Cucaah cun mi vialte hi important le urgent ah kan um i urgent timi cu event in cangmi si i important timi cu uh, process in kalmi si. Kan lai mu. Urgent timi cu tahchunhnak kan lak piak hna lai mu. Khi mot dirhmun in ka van chim to lai mu. Le atu bantuk zarhteni zingka ah khi mot ah thawngṭha a um lai ti kha Thiang Thlarau hruainak in Bawipa biakhiahnak chung nawl ngai in kalmi a si. Kanmah nih kan ruahnak in bia kan khiah sawhmi si lo. Bawipa nih hi khimot chungtel vialte a ummi hna khimot chungtel na sinak kha na sinak kha Bawipa nih hika hmun an chiah hnawhchannak le hika hmun ah kan chiah hnawhchannak le hika hmun ah Bawipa nih step by step in ṭhang hna seh ti a kan duhpiaknak vialte kha hi zarhte ni zing i thawngṭha kan hrawmmi ah hin si. Cucaah cun khakha important timi cu si. Important timi cu cikhat i ruahlopi minung tuaktan chommi le i tin lo le i ruahlopi in thil a cangmi si loin Bawipa he kan i hawikomhnak chungin Bawipa nih kan nunnak i thluachuah kan co khawhnak ding caah lam a kan on piakmi kanmah zong kan hna tla i Bawipa nawl kan ngai lai ti bia kan khiah cangmi kha important cu si. Cuka chung i nun thiam kha a biapi kho tuk. Cu bantuk te i nawlngai te a kal pengmi urgent urgent kha Kha kho tiah khan phundang ka van chim si ahcun thlarau hna an rak ngeih piak u tiah ka van duh ngaingai mi cu mithi cu mithi nih vui ko hna seh a ti. Kha lio ah khan zei bia dah chim ti si ahcun Bawipa nih hi vawlei cung i a rat hnawhchanmi mission rian a ṭuannak chungah mission rian ṭuannak cu Pathian nawl a ngeihnak chungah khan kar a hlang cuahmah mi hna kha urgent nih a tei sual nak hnga lo an a sehchihmi an a tlaihmi kha fek te a dong te an kalpi khawhnak hnga ding caah urgent i a hong cang lengmang mi ruangah an caan kha zei ka ti la alak an hman sual nak hnga lo khat le a caan lak sual hman sual ti sullam cu Bawipa nih a thim piak deuhmi hna Bawipa nih hmual a ngei deuhmi chung i a hruainak hna chungah khan hmual ngei tein an nunnak a ṭhan khawhnak hnga ding caah biakhiahnak he biakamnak he an kalmi kha dawntu a si sualnak hnga lo Bawipa Jesuh nih mah a chim duhnak si. Le Sinai minung tampi hi zei ruangah thla important kal urgent kan kal ti si ahcun minung nih kan rak zulh lengmang mi phung kha le ka chim si ahcun kanmah nih kan rak i thim sawsawhmi kanmah nih hi a ṭha bik kanmah nih hi a dik bik tiah kan rak ruahmi chung in kan rak hman lengmang mi kha zia ai cang nun ai cang ve le kha bantuk nun kha rian a hong ṭuan lengmang zei ruangah kha kha Satan a hman duh ngaingai mi cu si chim duhmi cu important timi Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a kan ser duhnak le nun a kan cawnpiak duhnak le amah he fek le thuk pin hawikom khawhnak hnga ding caah lam a kan sial piak lio ah khan he ti atu a simi caan ah khan Satan nih urgent in urgent in ti kan lam kha phih thluahmah a duh phih thluahmah a duh phih thluahmah a duh. Cucaah cun nihin ah thlarau ah fimkhur ngaingai a haumi cu urgent in a nungmi si loin important in a kalmi kan si kha a biapi kho taktak. Kha bantuk minung lawnglawng kha hmailei a teitu an sungzal. Sihmanhsehlaw urgent a kalmi minung nih zeitik hmanh mi an hruai kho bal lo. Mi an hruai kho bal lo. Cucaah cun nihin ah Laimi holh biafang kan chim si ahcun thil pakhat khi ai hruhpimi lawnglawng khi vawlei cung ah minthang an si zungzal. Cucu Lai holh in ai hruhpi kan ti a si lem lo. Mah ai fimpimi an si. Ai fimpimi an si ko nain kan Lai holh biafang ah ah khi kan rak hman zomi a si caah khan hruhpi tiah kan chim sual lengmang. Tahchunhnak ah vawleicung minthang kan zoh hna tikah atu ah phundang kan chim si ahcun mei te hna a sertu ti bantuk mu yi le hna a sertu vanlawng hna a sertu hi minung lei kan zoh ahcun urgent kha an kal tak thluahmah. An pawngkam i thil a cangmi kha zei ka an i hngalhter lo. Cucu an hmuh lo si lo, an hmuh lo si lo, an i thim. Zei ruangah ti ahcun electric an ser khawhnak ding caah cun chun he zan he kha thil kha an ruah i kha thil kan tuaktan a hau. I lenglei a rami distraction mu hnahnawhtu dawnkhantu um sual nak hnga lo kha a um zongah khan kha kha an i thim lo, an i thim lo. Anmah nih siseh an i timhmi kha he an i thim zungzal caah a donghnak ahcun vawlei pumpi nih thluachuah copi kho ding tiangin an nunnak kha Bawipa nih thluachuahnak a pek hna. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Pathian fa kan sinak ah hin important in kal thiam hi a biapi kho tuk ee ti kha langhter ka duh. Cucaah cun ṭha tein tahchunhnak kan lakpiak tuah lai mu. Voikhat cu Kawlram ah hin ca thiam cemmi nu khi an ṭhi tuah. Ca thiam cemmi nu khi an ṭhi tuah i Cu interview tuah ah khan a chimmi cu minung tampi nih kan rak ruah ning le a chimmi kha ai kal ngaimi cu zei ruangah tah Kawlram pumpi hin pakhat na si khawh zeitluk lawmmam in a caan an zoh i ti kha an ti. A ti a chimmi cu a taktak ngaingai ti ahcun ca hi keimah nak man nan zoh men ko lai ee a ti. Asinain kei cu important tu kha ka zuan hnawh ee ti. Siangngakchia ka si caah khan a ti. Lu hmu i kha ka kaltak ee ti. Cucaah siangngakchia ka si kha kaa philh lo i zanchiar te zanchiar te hrelh lo bak in ca ka zoh i ka pawngkam zei bantuk thil a can zongah khan cucu ka kalter ve ko ee ti midang kha hmunhma ka pek ko hna ee ti. Kha bantuk i caan a pe khomi kha pe ko rih hna seh ka ti. Mi nih an ka soisel dingmi le mi nih an ka hmuh sual dingmi pi loin ka nunnak i kai tinhmi tu kha fek tein ka zuan hnawh ee ti. Ka nunnak i kai tinhmi tu kha fek tein ka zuan hnawh ee ti. Cucu a cu a chimmi cu cucaah cun kum khat chung a ti hrelh lo tein a ti suimilam pakhat lengmang ca ka zoh ee ti. Kum khat chung suimilam pakhat le mang hrelh lo tein ca ka zoh i cucaah ca vialte ka thiam dih ko ti. Ca vialte ka thiam dih ko. Chim duh caan tampi ahcun nihin ah Pathian bia hi kan i cinken kho lo tak. Atu minung tampi cu minung tampi nih an chim tawnmi cu an biak theih lengmang mi cu ah Pathian bia hi kan thei lomi an ti lengmang. Kan thei lomi um ti lo an ti lengmang. Asinain an nun ah pakhat hmanh mu lo. An nun ah pakhat hmanh mu lo. Khakha zeidah a si ti si ahcun important ka zuan naw loin urgent lawng tein an kal le Pathian bia man kha urgent an ngai. Pathian bia man kha urgent an ngai. Zeiruangah atu zong khi pum zong khi urgent bantuk in an pum. Important timi an pum lo. Cucu chicken an thinlung an pe lo. An ruahnak an pe lo. Cucun important timi ahcun thinlung pek a hau, ruahnak pek a hau, sining pek a hau, caan pek a hau. Cu hman cu a kal peng a hau punghman tein, punghman tein a kal peng a hau. Khakha important timi si. Kha bantuk lawnglawng nih nun hi a thlen ti si. Kha bantuk lawnglawng nih hin chunglei hi a khup than leh khawh ti si. Cucaah cun langhter ka duhmi cu minung hi i sehchihmi um hau. I sehchihmi um hau. I sehchihmi. Cucaah cu cu kan i sehchihmi cu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si hau. Cucu kan Bawipa Jesuh nih vawlei a teinak cu si. Vawlei teinak cu si. Kannih cu kannih cu Bawipa lungton kan i tim buin minung lungton kha kan zuan hnawh rih. Bawipa lungton kan zuan hnawh kan ti ko nain minung lungton kan zuan hnawh rih. Society nih an kan hmuh ning kha mipi kan chiah rih. Oh, a bik in chiat ṭhat ni hrimhrim ah a bik in chiat ṭhat ni hrimhrim ah ah hi bantuk thi lo kan i tel lo si ahcun kan thi lo te kan i tel ve lo ti bantuk maw asiloah ah an kan hmuh sual ah ti bantuk maw oh asiloah ah ṭhatnak i tel si ṭhatnak vai tel ding zongah khan eh an puai kan kal ve lo ahcun kan puai an ra ve lo ti bantuk maw A phunphun khan minung thinlung kan zoh chih lengmang caah khan nihin ah kan i tinmi ah fek tein kan kal kho lo. Fek tein kan kal kho lo. Cucaah cun ka dawtmi unau hna, nihin ni ah hin Thiang Thlarau hruainak kan ti lengmang tikah hin nangmah nih nai zoh chihmi ah khan fek tein bia na khiah lengmang a hau. Fek tein, fek tein. Khat le ka chim si ahcun Bawipa lungton nai zuam si ahcun minung lungton kha na kaltak bak a hau. Na kaltak bak a hau. Asan Bawipa lungton zuam pa minung lung ka ton la na ti sual si ahcun urgent timi nih kan hrawh thluahmah ko la. Sihmanhsehlaw Bawipa lungton bak na zuan hnawh si ahcun important timi a biapimi chung khan kar na hlan thluahmah lai i cu tikah cun ni ni khat caan khat khat Bawipa nih a za a ti tikah a za a ti tikah a hriam ṭha an hman tikah cun mi vialte nan lung fiang an lung fiang te la. Atu zong hmanh u fiang te kan chim la. Atu ah important biapi zuan hnaw lo i pawngkam thinlung hoih a kalmi hna mu thil a hong cangmi kha minung lungton duh ah mu minung lungton duh ah thil ṭha tuah duh ah a zuan hnawh lengmang mi hna khi zeitik hmanh ah bochan awk tlak taktak an si kho bal lo. Mi nih cun duh ko hna lai e, an thangṭhat an lawmh ko hna lai e. Sihmanhsehlaw phundang ka chim cun an nun taktak ah khan zei ka ti la effectiveness in kan zoh si ahcun hmual a ngeihnak kan zoh si ahcun hmual ngei ngaingai in minung ai chuahmi um lo. Hmual ngei ngai ngaingai in. Cucu nihin Laimi kan nun dik bak si. Oh, cucaah khat lei kan chim si ahcun atu Kawl kan chim si ahcun phesung timi mu. Laimi cu zeizong vialte va kemh dih kha kan duh. Zeizong vialte kha vai phak zawh kha kan duh. Nai phak zawh tuk sual si na ṭhangcho lo hrimhrim. Na ṭhangcho lo hrimhrim. I phak zawh tuk kha ṭih a nung kho taktak mi si. I phak zawh tuk kha. Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei cung a rak rat lio ah khan ani ai seh chih, seh chih mi ngei. A pa lungton pakha ai seh chih. Zeizong vialte a tuahnak ah khan ka pa hi zeitluk dah ka lawmhter lai timi kha ai seh chih. Minung lungton ka pakhat hmanh aa zuam lo. Minung to pakhat hmanh aa zuam lo. Sihmanhsehlaw mi zeidah a lungton hna nan hngal maw? Bawipa nawl ngeih aa thimmi kha a lung kha an lung rak ton ve hna. Ni na hin na pemh dingmi thil pakhat um. Bawipa nawl ngaih nai thim tikah hin Bawipa nawl a ngai lomi vialte nan huat dih la. Hngalh dingmi cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a ngaimi ca kan thazaang na rak si peng ve la. Na rak si peng ve la. Minung nih kemh a ngah hrimhrim lo. Minung nih kemh a ngah hrimhrim lo. Cucaah cun ni ah caan tampi ahcun kemh kan hmanmi nih hin kan nun hi ṭhan ding tluk a ṭhanter kho lo ee ti kha langhter ka duhmi si. Kemh kan hmanmi nih hin. Cucaah kei cu ka ti lengmang. Biaknak chung ka um lio hrimhrim ah hin kemh timi ka duh lo. Kemh timi ka duh lo. Tahchunhnak ah Keimah church school ah church school ah saya ka si hnu ahcun mino upa ṭuan ka duh hrimhrim lo. Zeiruang dah ka duh lo ti si ahcun nihin ah minung nih kemh khawh a si lomi kan chim hna la. Mi vialte nih hin suimilam 20 lawng caan kan ngei dih kan zapi tein. Suimilam 24 pi ne zeitluk a busy President Donald Trump zong nih suimilam 24 pi ne ngei lo. Ani cu ai manh lo tuk ai tiah Bawipa nih 24 pi na chap lo. Cu 24 te cu he tiah manage tuah kha si. Manage tuah kha si. Cucaah khan lei ka chim si ahcun percentage kan van chim si ahcun nihin ah thilpi nih na kemh tikah 50% kha pakhat na pek lai i 50% kha pakhat na pek si ahcun pakhat kha 50% lawng na hman khawh cang. Cucaah 50% lawng caan a pemi le 100% caan a pemi kha phung si lo. Zeitik hmanh ah. Atu zongah nan i khat lo dingmi cu hi kimot zingka thawngṭha kan chimmi pungman ti a ngaimi le ngai lomi nan i dang hrimhrim 100% in nan i dang hrimhrim. Pungman ti a ṭhumi le ṭhu lomi nan i dang hrimhrim fawn zakhat zakhat in nan i dang hrimhrim. Cucu nangmah duh thimnak bak si. Cucaah khatlei na va kem ṭul, khatlei zong kha na, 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 na ti kho ngaingai lo, hika na kem ṭul, na ti kho ngaingai lo le na vaivuan zungzal ko la. Zeitik hmanh ah min min ai chuah bal lo. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin pennak cu effectiveness timi thil ṭha kal loin hmual a ngeimi in kan kal caah khan nihin ah kan i tlaihmi hi fek tein a dongh tiang aa tlaih thiammi si hi a biapi taktak e ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun Paul nih Paul nih a chimmi cu kei cu a ti tinhmi ngei loin zeihmanh thil ka tuah lo e ti. Kai tinhmi kha fek tein a dongh tiang a dongh tiang phan ding ka tli e ti. Kawltung ka tlik tikah khin ti. Kawltung ka tlik tikah khin ti. Zohman um Paul chimmi su te. Asitang mah le keimah te zei bantuk kawltung dah kan ti. Zei bantuk kawltung khat le ka chim si ahcun Pathian lungtong lak in Pathian lawmhter lak in khat le kan chim si ahcun kan chunglei rem kan duhmi i rem lak in kan chunglei tei kan duhmi tei lak in tlik thiam hi a biapi kho taktak timi kha langhter ka duhmi a si. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ah kei zong important ka ngei ve. Important ka ngeimi cu Bawipa lungton bak. Bawipa lungton bak. Cu Bawipa lungton bak cu kai thim caah cu Bawipa lungtonnak ding caah cun dawntu a simi kai donhter lo. Dawntu timi cu nangmah nih nai donhtermi lawngte an si. Nangmah nai donhtermi lawngte si. Nangmah duh thimnak lawngte si. Nangmah duh thimnak lawngte. Cu ruangah atu tuzing thawngṭha chim ding zong hi i donhter duh ahcun donhternak lam tam tuk. Keimah dirhmun ah. Nan kai donhter lo. A chia caan i crusade ka va tuah tu zeiti ṭha, zeiti ṭha. A zeiti man mi kutang ka vum caah khan a si awk a ti awk ṭhat lo caah keimah duh thimnak um paoh si ka donhter la lo. Sihmanhsehlaw duh thimnak ka ngeih lo tu ahcun caan tampi cu duh thimnak kan ngeih lomi hmun kan phan tawn. Duhthimnak kan ngei lo mi kan phanh sual sin ti awk ṭha lo. Cucaah cun fimkhur ngai haumi cu na nunnak lamthluan ah hin zeidah urgent a si, zeidah important a si timi hi na thleidan thiam bak a hau. Important timi cu hmailei in ai tinhmi an phakpi tu kha important cu si. Sihmanhsehlaw urgent timi cu na, na, nai ruah lo in thil hong cang thluahmah mi kha si. Nai ruah lo in thil hong cang thluahmah mi si. Cucaah cu ka zawn ti ah cu um ṭanmi cu management thiam tuk a hau. Caan kha management thiam tuk a hau. Le minung tampi cu khatlei kan chim si ahcun hi khimot thawngṭha um cuahmah mi pungman te i ngei dingin khimot member a simi pakhat nih bia nan khiah lio ah khan community a rami kha community rami kha nangmah loin community an si kho ko mi ah khan na vai thawh riangmang lai i hi caan kha kaltak in community ah caan na va pekmi kha urgent timi cu si. Mah kha nih khan zeidah a chuahpi ti si ahcun pungman tein thluachuah na co cuahmah dingmi kha an khar ken, an phih ken. Cucu zeiruang dah si ṭhan ding tluk ṭhang kho ti lo. Ta cu ka lak piak hna lai mu. Important timi cu tang hrawh nai tim hnga. Tang hrawh nai tim te ka tang cheu na thok. Tang cheu na thok tikah khan tang nih na tap sual si ahcun na phan kho ti lo. Tang hnih zong tap nga lo, tang thum zong tap nga lo, tang li zong a tap nga lo, tang nga zong a tap nga lo. Pungman te na kal cuahmah lai i cu vialte na on lawngah khan phanh khawh a si. phan khawh a si. Sihmanhsehlaw nai thawh ve ṭung i na tap sual a si ahcun zeitik ma tanghra na phan kho ti dah lo. Phan kho ti lo. Cucaah cun langhter ka duhmi cu nihin ni ah kannih zong kannih zong ṭha tein biakhiahnak kan tuah cangmi biakhiahnak kan tuah cangmi kha fek te kan zul lo si si ahcun zeitik hmanh ah cu na biakhiahnak nih cun na nun kha sullam ngeihter la lo. Zeiruangah nihin ah nan hngalh dingmi thil pakhat cu relationship timi pehtlaihnak hin Pathian pennak hin Bawipa ka pakhatnak si peng a hau. Bawipa pakhatnak si peng a hau. Zeidang vialte nakin Bawipa pakhatnak si peng a hau. Kan nu zong ah tlawmpal te tlawmpal te ka chim cang kha. Nihin ah mizaw an um hnga zoh ding atu lio hi mizaw zoh ding um hnga. Okay, ka dawtmi ku nau na mizaw zoh cu ṭha a ṭha. Asinain mizaw cu zeitin na tuah khawhmi um nangmah nih. Zeitin na tuah khawhmi um. Cunak chak cun thawngṭha ngai na nunnak kha Pathian bia an khahter cu hnu na khupbil le Bawipa sin thla cam law Bawipa nawl kha ngai hmasa law a caah thla cam le zeitluk ah mual ngeih la Zeidah mual ngeih la nangmah nih va zoh cu deh santlai nangmah nih hodah mi na hnemh khawh cu ka lak duhmi cu thil ṭha cu si ve ko lai e asan zeidah mual a ngei deuh timi kha dok ka fim a haumi si cu fim a haumi si cu Cucaah cun langhter ka duhnak cu nihin in zei ruang dah Laimi tampi hi ṭhan ding tu kan nun ṭhan khawh lo ti si ahcun kannih cu Pathian Pathian pehtlaihnak kha fek te dirpi loin minung he pehtlaihnak nih a kan vaivonh dih a kan vaivonh dih. Khale kan chim cun minung lungton ka Pathian lungton a kan ruah. Minung caan pek ka Pathian caan pek kan ruah. Phundang kan chim si cun Bawipa nakin biapi ah kan chiah deuhmi a tam tuk. Bawipa nakin biapi deuh kan chiahmi tam tuk cu cu Satan hlennak a ngan takmi si si. Satan hlennak ngan takmi si. Cucaah kan vaivuan khim dih, kan vaivuan khim dih, kan vaivuan khim dih. Nina cucaah nangmah nih hi hi Bawipa pehtlaihnak ding caah fek te bia na khiah cangmi kha zeihmanh nai donter lo a hau. Cu bantuk minung cu hmailei teitu nan si peng ko la. Mi nih cun soisel ko lai e zeirong an hmu kho lo cu. Bawipa le nangmah he pehtlaihnak an hngal kho lo cu. Nang cu a hngal lomi hna bia kha dawkaw nai buaipi cu. Anmah ruahnak an chim ciomi kha minung tham cu pakhat kan chim na la minung tham cu kanmah hmuh ning a kal lomi paoh kha mihrut kan ti hna. Kanmah hmuh ning in bia chim lo paoh kha mihrut kan ti hna. Kanmah duh ning a ṭhu dir lomi paoh kha miṭhalo kan ti hna. Cucu meimei cu kan si ko. Cu meimei cu kan si ko. Zeiruangah biapi kan chiahmi aa khat lo. Biapi ah kan chiahmi aa khat lo. Ka dawtmi kun au hna. Biapi kan chiahmi aa khat lo. Cucaah cun mi nihin ah hin a biapi tukmi thil pakhat um ti kha langhter ka duh cucu kan Bawipa he i pehtlaihnak hi a biapi tukmi si ee zeidang vialte nakin kan Bawipa Jesuh Khrih he i pehtlaihnak a biapi tuk. Cucaah cun zeihmanh kha nangmah nih biakhiak colh loin Bawipa zeidah ka tuah lai? Bawipa zeidah na ka duh piak deuh? Tiah Bawipa ruahnak a hal ta lengmangmi si kha a biapi tuk ee ti kha langhter ka duh. Kha a si ahcun Pathian bia rel ding ah kan sawm hna. Cucu nun kan thiamnak hnga ding caah biahmaiṭhi bantuk in van chim ta ka duhmi ka si. E, tuzing ah thazaang van la tik lu ṭhanmi cu Korin cukat pakhatnak Korin cukat pakhatnak a ngan pariat a ngan pariat Korin cakuat pakhatnak a ngan pariat a me pahnih in ka rel lai mu. A ngan pakhat a me pakhat rel lo lai mu. A tlangpi kha bawlnak sa kong a ti thil ka hmuh ning si hmuh ning mu bawlnak sa kong. Bawlnak sa kong ah hi ti hin ka ruah a ti. Kan hngalh cio ko an ti bang khan ti hngalhnak kan ngei cio taktak ko ee ti minung hi thil hi ka hngalh ve timi kha kan nei cio. Thil kha kanmah le hngalh ning in kan rak hngalh cio ti kha langhter ka zawn ah hin mi vialte hi mu kan hngalh ning in kan rak hngalh cio. Sihmanhsehlaw cu bantuk hngalhnak nih cun mi kha a lung a puamter tawn ee a ti. Cu bantuk hngalhnak nih cun khatlei kan chim si ahcun thil hngalhnak nih cun minung hi lung a puamter nain Bawipa hngalhnak nih cun minung kha toidornak a chuahpi ee a ti kha. Kan lai mu. Thil hngalhnak nih cun minung hi phorhlawtnak a chuahpi i a ti. Bawipa hngalhnak nih cun tangdornak a chuahpi ee ti. Zeizong vialte ka hngal ve ko tiin aa ruatmi pa nih hin ti a hngalh awk tluk in a hngal tawn lo ee a ti. Zeizong vialte ka hngal ko na ti ahcun na ṭhang ti dah lo. Na ṭhang ti dah lo. Ṭhan a pit cang. Ṭhan a pit cang. Cucaah cun thil ka hngal ve ko a timi cu an ṭhang ti lo. Kha tiang si cang. Asinain pennak cu biaknak cu zi an ṭhat ti lo ti si ahcun biaknak minung cu biaknak minung cu anmah hngalhmi kha a za bik ti an ruah. Anmah hngalhmi kha a dik bik ti an ruah. Anmah penmi kha a dik bik ti an ruah cucu biaknak minung cu si. Minung hi thil hi kan rak hngalhmi te um cio cu. Kanmah le zawn cio tete in. Cucaah cun minung paohpaoh nih hin thil ka hngal ve ti kha kan duh bak le na hngal lo ti le ka kan duh bak lo. Na hngal lo ti le ka kan duh bak lo. Kha nanmah thinlung cio. A bik in atu lio hrimhrim cu Pathian na hngal lo ti kha duh kan duh lo. Atu hin ka pemh chin lengmang mi cu Pathian na hngal lo ka ti hmanh u kai lawm tuk la. Amah khan. Zeiruang ah hngalh ding tluk ka hngal bak lo tu hi. Bawipa hngalh ding tluk ka hngal bak lo. Cucu ka van pemh thluahmah mi si tu hi mu. Atu ka van pemh thluahmah mi cu vawlei cung thil na hngal lo timi hi cu Bawipa na ka zaangfah le thil hi hngalh kai zuam tuk nak ah hin rak hngalh khawh si lo ti ka fiang cang. Ka fiang cang. Vawlei cung thil cu. Le atu hi Bawipa Bawipa hngalhnak lei ah ka van zuan hnawh thluahmah i atu ka van pem thluahmah mi cu oh Pathian nih rak hngal nai sai lo te. Ka hngalh rua ka rak timi hi ka rak hngalhmi a bi tuk hi te a tlawm tuk hi te ti kaa fiang. Cucaah cun atu mi nih hin eh Ṭhia Joshua Pathian hi na hngal nai sai lo ti zong aw a si bak a si bak. Hngal ding tuk in ka hngal bak lo. Hngal ding tuk ka hngal bak lo. Tam tuk kai bar timi hi amah khan in ka chim dingmi si. Amah khan in. Cucaah cun cucaah cun ka lakter duhmi cu hika zawn zeizong vialte ka hngal ve ko tiin aa ruatmi pa nih hin a hngalh awk tluk in a hngal tawn lo ee. Cucu kan si lio ka zum. Zeidah ka chim duhnak si? Nihin ni ah hin Pathian Pathian chungah nun le nawlngaihnak nih zeidah chuahpi ti ka langhter ka duhmi si. Nihin in nawl ka ngai lai i Pathian ka hngalh deuhdeuh lai ti kha a si ko nain Pathian kan hngalhnak nih hin zeitindah kan nun a kan hruai timi te kha langhter ka duhmi si. Pathian in na hngalh deuhdeuh si ahcun na hngalh nangmah kha na hngalh lonak na pemh chin lengmang la. Kan lai mu. Zeitluk in thla a hngal lomi Bawipa ka rak hngalh tuk rua na timi kha na rak hngalh lo zia na fiang chin lengmang la Pathian na hngalh deuh tikah a thu san ngaingai. Tahchunhnak kan lak viar rih hna mu. Atu in atu America kum le atu hi kum 20 le si kum nga nak si ti kum kal le kum nga nak si le Mirang holh ka thiam lo chin lengmang. Mira America ka phak ah cu ka thiam taktak cu ka si. America ka phak ah cun ka ral ṭha tuk le ka duh paoh in ka hon le ka thiammi nih chun kha aman le man lo zong tuak hlah. Zei ka ti la kuam kuam hrawnghrang kan rak um lio i a thiam a thi a thiam hrimhrim ve lo mi lak i ka rak um tikah khan a thiam tuk mi ka lo le ka phak ka khan cun ai ze mira hole ka thiam ve ko ti ka ruah. Atu hin cu ka thiam lo ka pemh chin lengmang ka rual ka si. Ka um deuh deuh ka thiam lo deuh deuh ka um deuh deuh ka thiam lo deuh deuh a rak mak taktak. Cucu nan si cio ma a rawk hngal bak lo nan kei cu ka si bak tu hi kei cu ka si bak kum nu ka thiam lo deuh deuh. Cucaah ka lakta duhmi cu phun dang kan chim si ahcun FDA ah chikkhat te ka van chim ta lai. FDA ka ṭuan lio ah hin FDA i kan pu le ka ti lai mu kei cu a niam bik te a ṭuanmi ka si te a niam bik te ah i kan pu le hi hitin ka chim la mu nan pemnak ding caah physicist an si, biologist an si, chemist an si. Chemist timi cu chemist khi a tuah tu an sang anmah khi cawn ding mi um ti lo vawlei cungah anmah khi a donghnak an si, anmah khi chemist hi an si cang. Cu bantuk minung lawng nih rian kan ṭuan ṭi. I Lai phungthluk zong ummi cu ruah hi a san tuk a kui ti si te. Le atu ka pa var ai tong don mi khi cu khuaruahhar nai sai lo. Ka khuaruahhar nai sai lo. A sining te si ma kha. Kha kha Pathian pennak a muisam si ko. Pathian pennak a muisam si ko. Ai tang dor mi khuaruahhar ding si lo. Nang le kei cu amah tluk nawl kan ngei lo caah khan kan kui lo si ko. Kan kek a ding tuk rih. Kan kek a ding tuk rih. Kan kek a ding tuk rih cucaah cun kan tlang kha a ar tuk rih. Oh, kan tlang timi si keimah keimah ti si. Kan ṭang ar tuk ahcun keimah timi ka tam tuk rih. Keimah timi ka tam tuk rih. Cucaah ka langhter duhmi cu cu kan pu le pawl cu an i tangdor ning hi ka sin an rat ahhin keimah hna cu an tangniam bikmi an thil a tuah piak tuk si cu ti an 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 ruan te ko si ti an ruan ka si cu rian fial lak sin Sir ka ti zongah an duh lo. Upatnak ka pek an duh bak lo. Kan min bak khan Mr. Smith ka ti ko, Mr. George ka ti ko. An ti le anmah bantuk bak in thleidannak pakhat man ngei lo bak khan zei po kha bia an chim ve. Anmah he tluk tein an ka chawnh tikah khan aiza minung hi ka mak ka timi kan chim hna la mu. Minung hi a thiam ngai bantuk, a hngal ngai bantuk i kan rak ṭhut dir ah khin mi nih an kan upat ah ti kan rak ruahmi khi a nemmam, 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 nemmam. A rak si naisai lo. A cucu minung cu kan lo cio lai lo eh. Nain a fim hua lo mi cu upat upat men ko lai eh. A a fim ve mi nih cun an hmu khawh tuk la. An hmu khawh tuk la. Ka hei langhter tu ni cu an i tang deuh deuh deuh, ka ṭihzah deuh deuh hna. An i tangdor deuhdeuh, ku upat deuhdeuh na ka sin kai hmu deuhdeuh. Aw, a hi keimah pa sin na ah hi tluk in tangdor mi hi le ka upat taktak nak khuaruahhar ka si. Nain na fim lo na nih sok hna lai cu. Na fim lo ahcun. Na fim lo nih sok lai cu. Tahchunhnak ah nihin ahin Bible caan ka hal tawn. Bible caan ka hal i ah kei cu ka hngal bak lo ee. Ka ti ahhin a fim lomi cu an kan nih sawh ko la. An kan nih sawh ko la. Ah, evangelist pakhat na si Bible hngalh lo cu. Ah, kei cu ka hngal bak lo. Kei cu ka hngal bak lo. Atu ka hngal lo, ka hngal lo ka ti thluahmah ko la. Ka hngal lo cu hngal lo si ko. Kei cu Bible ca ka hngalh ruangah evangelist ka tuan bak lo. Bible ca ka thiam ruangah a si bak lo. Thiang Thlarau rianṭuannak vialte ka hngalh dih ruangah si lo. Bible ca a khup thai ka leh ruangah Pathian vei ah ka hin Khrih sal dirhmun ka dir fawn lo. Cucaah cun ka langhter duhnak cu nihin ah kanmah lei kan hngalh ruangah khan Bawipa nih a kan hmanmi si lo. Kanmah lei kan fimthiam ruang khan Bawipa nih a kan hmanmi si lo. Cucaah ka chim duhmi cu nihin ni ah hin nun ṭhan kan ti lengmang mi cu hi nihin ah caan tampi cu kan re a theih tawnnak hi kan hngalh lomi te hna khi a hngal lo bantukin kan um ca dawk a hngal bantukin um ca dawk kan re theih tawn cu caan tampi cu. Caan tam cu kan lungput nih kan re a kan theihter lo cu. Kan hngal lo ti kan duh lomi khi kan thabatnak si cu. Caan tampi cu no, kei cu hngalhmi ka nei lo ee, theihmi zeihmanh ka ngei lo tu thadam tuk cu. Thadam tuk cu. Van ka chim ve tuah, ni thlen ruah ning si. Kei cu ka pem lo ee. Van ti ka thadam tak mi sinain kha kha lei kha kan har kho tak khro si. Kan nih cu kan pemmi te hi zeitluk in thla a ka pemh ti hngalhter kha kan kan i tim cu. Kan van pemhmi te kha zeitluk thla a pemhmi ka si ti i he ti i phorhlawtnak lawng te cucaah cun ni na hin Pathian bia lei i phorhlawt zong hi a foi kho taktak mi a si. Bawipa na kan zaangfahmi kha a foi a foi kho tak mi a si. Cucaah cun dan tampi cu mi bia kan ngaih duh tawn lonak zong kha zei a si ka pemh ve ko timi lungput kha si. Ka hngal ve ko timi lungput kha a si. Cucaah cun zeizong vialte ka hngal ko tiin a ruatmi pa nih hin a hngalh awk tluk in a hngal tawn lo. Sihmanhsehlaw a ti, Pathian a dawmi pa kha Pathian nih a hngalh a ti. Pathian a dawmi pa kha Pathian nih a hngalh. Cuka zawn te cu a mak taktak. Cucaah cun Bawipa lei mi hngalh, Bawipa lei hngalhnak kha a rak pi zia kha langhter ka duhmi a si. Bawipa lei hngalhpinak kha a biapi, a biapi zia. Cu bantuk i Bawipa lei hngalhpinak ahcun zeithla a rak herh ti si ahcun kanmah lei rak i thlak a herh zia. Kanmah lei rak i thlak a herh zia. Khat le ka chim cun Bawipa nih a kan hngalh khawhnak i umtu khuasak a herh zia, ṭhutdir a herh zia. Bawipa nih a kan hmuh khawhnak, Bawipa nih a kan cawi khawhnak, Bawipa nih thluachuah kan pek khawhnak, Bawipa nih a kan dirpi khawhnak i rak ṭhutdir a herh zia kha khuaruahhar taktak si. Khuaruahhar tak si. Cucaah cun cuka cu cuka i ṭhutdir cu fim kan timi cu si, fim kan timi cu si. Chim duhmi cu mi nih zei an rel lonak hmun, mi nih an duh bak lomi hmun i thim thiam, i thim thiam. A mak taktak. Ka chim tawn kha tuzing zong ah nolh herh ko rua ti ka ruah ca ka van nolh tu lai mu. Nina ah ka dawt nunnak ah tete khan bantuk in van langhter ka duhmi cu Germany kan kal. Germany kan kal i a min men te cun evangelist pakhat cu ka hei si tikah evangelist pakhat nupi a simi khi cu te zapi nih van zoh i van hngalh ngai ding khi van hngalh ngai awk tlak khin van si selaw hiti minung tuaktan in cu um ngai. Asinain anih cu anih kha a si lo. Anih kha si tahchunhnak kan lakpiak hna si ahcun inn pakhat kan lut hnga. Kan luh cangka in ṭhutdan a kawl lo. A kil te ah hngap a kal le a kil te ah hngap a kal le ṭhu. Direct bak in. Chim dum cu van luh cangka khin ṭhutdan kawl si lo cu a dir tuk tak hnga ka pawng khan a hel hnga le ta ko. E ti ṭhutdan van kawl piak hnga cu aw e siama maw na si an ti hnga cu. Asinain nih cu bak lo. A lut le hngap ti a kil te a ṭhu. Motor cung kai ding hnga. Motor cung kai tikah khan hngap ti a kil te ah a va ṭhu ṭhan. A kil te ah. Cucaah cun sayamah ti i usa van pek awk le van kawl awk um lo. Khata khan a deng te khan um zungzal. Cucu Bawipa nih a zaangfahmi te khi si ko. Ka hei chim duhmi cu kha tikah crusade kan tuah i thawngṭha kan van chimmi cu minung hi a rak mak ngai. Minung hi mu philh hlau ti ka duhmi um. In khi laksar a hau lem lo. Zeitluk dah ka hngal ka thiam ti lakter a hau lem lo. An rak kin ngiat dih ko minung hi. An rak kan ngiat dih ko ka dawtmi ko nau na. An rak kan ngiat cu caan cu ko nihin ah ka chim tawn ka cu cu na va hi va cawnpiak len hlah law na nupi va cawnpiak len hlah law na fa va cawnpiak len hlah law an kan ngiat tuk ko ee an kan ngiat tuk ko cang ee ka ti lamang mi cu mah kha cu mi nih an rak kan ngiat ziar cu kha tikah pulpit i he a au mi keimah tu kha an ka hmuh bik rua ka rak timi kha nemmam ka dawt an rak hmuh deuh kha Zoh pulpit au mi hi an mi cu an ka hmu ko lai cu an thinlung nih a ka hmu ti lo cu pem ka duh chim ka duh cu ma kha si cu asan ka dawt cu an thinlung a dawh um cu an thinlung ah kha ca kan tette khan nak um la an van ti le an van dir cibam cu zarkhat chung thawng tha ka chim i tete in khang lo man nih ka dawt kong lawng ti an van chim le ka lung rawh ning kha ka lung rawh ning Keimah tu ka lungrawk a ze. He rak au len mi hi zei hua si lo te. He rak au len mi hi na khua a lut ko nan thinlung a luh ṭung lo. Thinlung a phan mi hi nun pe rak si ko hi ti kha ka pem taktak ka ruah si ka pem taktak. Thinlung a phan mi hi nun pe rak si hi au mi si lo hi te aw thangpi zong thinlung phan lo te hna lawng pe che tawn ko hi. Ti kha ka van pemh ṭhan. An mi cu an ka hmu ko nain an thinlung na ka hmu hoi lo te. An hmaika ka cawlcangmi cu an hmu ko nain dai ti a ṭhum pei an thinlung na hmuh deuh hi ka dawtmi ka nau hna dai ti a ṭhumi hi thinlung na hmuh tawn cu a mak taktak. A biapi kho taktak, a biapi kho taktak. A biapi kho tak. Kei zong cucu khual kan tlawnnak zong ah ka cawn cuahmah mi si i tangdor ka va cawn cu si lem lo nain mu tangdor va cawn phun i he tang i va ṭhut cu kai zuam cu si lo nain keimah le keimah kha kai zuam cawh ka ti lai cu ti keimah le keimah kha kai zuam cawh i cucu he tiah zei ki tala kei zong nih nun kha ka cawn ve cuahmah mi si. Ka thinlung nih ṭhutdan ṭha a kawl sual maw? Ka thinlung nih mi upatnak hmunhma a kawl sual maw? Ka thinlung nih mi hlornak ding hmunhma a kawl sual maw? Ka thinlung nih saya tinak a kawl sual maw? Ka thinlung nih upatnak a kawl sual maw? Timi kha kei zong keimah le keimah kaa chan len vemi cu si. Ka dawtmi ku le ka nau hna. Nihin ah hin thinlung tha a dam tawn lonak le retheih tawnnak cu kha bantuk kan lungput nih a kawlmi a dik lo caah si cu. Kan thinlung nih a kawlmi a dik lo ahcun minung hi thinhannak le ingpuannak a phak a fawi te. Midang sualphuatnak le ngaihchiatnak a phak a fawi te. Caan tampi ahcun mi nih an ka chawnh awk si kan van ti lio hna i duh ning kan chawnh lo cu ngaihchiat fawi te cu. Sayama a ka ti awk si, a ka upat awk si, kan van ti a kan upat lo ahcun lungfah a fawi te cu. Cucaah cun minung hi a dik lomi ruahchannak nih hin lungfahnak a kan phakpi zungzal. A dik lomi ruahchannak nih hin lungfahnak a kan phakpi zungzal. Cu ve bantukin nupi le va karlak zongah ka nupi nih a kupat awk si timi leikap in kan van kal sual si ahcun nupi cung lungfah fawi te. Ka va nih a ka dawt awk si timi lungput lei in kan kal sual si cun lungfah a fawi te. Khatlei ka chim si ahcun ka va nih hin biapi deuh in ka si awk si kan van ti i kanmah thinlung ning in an van nun lo tikah khan lungfah sual a fawi te. Cucaah cun pei ka dawtmi unau hna Pathian pennak kan timi cu mah le mah i thlak nun. Minung sin ruahchannak ngei loin Bawipa sin lawng lawng in ruahchannak. Bawipa nih a kan deuh bal lo. Minung cu an kan deuh zungzal. Minung cu an kan deuh zungzal, an kan deuh zungzal. Atu zong in khimot i a ummi chungkhar vialte kan deuh lengmang ko hna la, kan deuh lengmang ko hna la. Caan tampi ahcun a duh in ka rian ṭuan ṭi ku nau hrim kan deuh tuk hna la. A chel caan cun van kan chawn deuh seh zong nan duh la. A chel caan cun van kan hnem seh nan duh la. A phun phun in kha vialte kha ka nun a phan hrimhrim la lo. Tlanh la tlin la lo. Zeitluk ka bai lawm zong ah khin nan lung kan tong cawk hna la lo. Cu hi bia hi rak ngai ti ka duh. Vawlei cung a si kho bak lomi thil cu minung lungton a si. Cun vawlei cung a si kho bakmi cu Bawipa lungton a si. Hallelujah. Kei cu cun vawlei cung a si kho bak lomi cu minung nawl ngei si. Vawlei cung a si kho bak cu Bawipa nawl ngei si fawn. Cu zong cu thuk deuh in van ruat deuh ti ka duh. Le minung tampi nih cun minung nawl ngei hi a fawi ti nan ruah la. Ai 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 minung nawl ngeinak in a harmi vawlei cung um la lo. Khuaruahhar si. Cun Bawipa nawl ngeihnak a fawimi hi vawlei cung fawn lo. Bawi atu keimah ka nunnak hin Bawipa nawl ngeihnak ka foimi um lo. Atu lio ah hin. Zeiruang ah zeintla Bawipa nawl ngeihnak foi khawh ning ka ti si ahcun hitin ka chim la mu. Bawipa dawtnak khat cu Bawipa dawtnak khat Bawipa cu ngaihthiamnak khat Bawipa cu toidornak khat Bawipa cu keimah nak in fim deuh keimah cu Bawipa cu keimah nak in ṭhawng deuh Bawipa na keimah a ka bochan lo amah bochan tu a ka cawnpiak kan lai mu Bawipa na keimah a ka bochan lo amah bochan tu a ka cawnpiak Cucaah ka langhter duhmi cu zeitluk ka derthawm zong a ka hngalh dih. Ka sining vialte a ka pemhtu hi Pathian lawnglawng si. Ka dawtmi kunau na biathli kan chim hna la. Minung tampi hi kan nu kan nu le zong nan lung a fah tawnnak cu na va na dawt tukmi, na va na ṭihzah tukmi, nangmah leikap i a si khawh chung i a lungton ai zuam vemi, na upat vemi, an theihthiam piak lomi kha a fak tuk la cu, a fak tuk la cu. Fak tuk la cu. An theihthiam piak hrimhrim lo ka dawtmi kunau hna vawlei dongh tiang. An thei kho zei ruang an thei lo minung pei si cu ya thei kho la le a hngal kho la le a hngal kho mi dirhmun a dir hrimhrim lo. Zeizong vialte hngaltu Bawipa nih bia kan ruah lo cun hngalh khawh si lo eh ka dawtmi kunau hna. Zeizong vialte hngaltu Bawipa nih a chim lo hin cu minung nih hngalh khawh si lo eh. Minung nih hin hngalh ding tung kan rak hngal kho nai sai lo ee. Hngalh bak awk a si ko timi zong hi rak hngalh khawh si lo ee. Cucaah cu minung hi mawhchiat ngah lo ka dawtmi ko nau na. Minung hi ka hngal ko a timi zong an rak hngal hlei lo. An rak hngal hlei lo, an rak hngal hlei lo. An rak hngal hlei lo. Hngalh ding tluk dah hohmanh nih kan rak hngal kho lo. Hngalh ding tluk ahohmanh. Cu nih zeidah a langhter? Minung aa phorhlaw kho lomi kan si kha a langhter tuk. Hngalh ding tluk ahohmanh kan rak hngal kho lo. Cucun kei cu ka hngalhmi a tlawm tuk ee timi lo nih hin cun tangdornak cu a kan hruai bal lo. A kan hruai bal lo. Cucaah cu kei nih ka pemhmi cu nihin Pathian na hngalh deuhdeuh lai i zeitluk in kha a hngal lomi na si kha naa fiang deuhdeuh lai ti ka pemhmi kei cu. Cucaah cun zeitluk i a hngal lomi na sinak nih khan tangdornak an hruai thluahmah ko la. Tangdor hruai ko la. Sihmanhsehlaw nihin ah Pathian Pathian hngal loin a kong na hngalh sual sin ai phorhlaw chin lengmang la kan chim cia. Kan lai mu. Pathian hngal loin a kong kha na hngalh sual ahcun naa phorhlaw chin lengmang la. Sihmanhsehlaw amah kha na hngalh deuhdeuh ahcun tangdornak chung an hruai thluahmah ko la. Tangdornak chung an hruai thluahmah ko la. Cucu kei ka pemhmi cu si atu hi. Pathian hi ka hngal naisai lo nain Pathian ka van hngalh deuhdeuhmi nih hin nun a thluachuah a ka coter thluahmahmi cu tang ah a ka thlak thluahmah. Tang ah a ka ṭumter thluahmah. Tang i ka ṭum khawh pawi ka nun dam thluahmah. Atu tang ah ka ṭum khawh pawi hin ka tha dam thluahmah. Cucun tang um hi tha a dam bik. Cucaah cun a niam bikmi hmun ah khin lawmhnak taktak a um. A niam bikmi hmun ah khin daihnak taktak a um. A niam bikmi hmun ah khin thluachuah vialte um fawn. A niam bikmi hmun timi cu khat le ka chim cun mi vialte nan duh lomi khat le ka chim si ahcun minung mit ah a lang lomi minung mit a lang lomi phundang ka chim si ahcun minung thinlung nih a duh lomi minung thinlung nih ai tat ai nautatmi minung thinlung nih ai fahsakmi Aho min na hngal lo ti kan duh lo. Aho min na hngal lo ti kan duh lo. Tu zing ah ka dawtmi ko hna na hngal lo ti hi va duh ti kan duh. Kei cu hngalmi ka ngei lo le tiah hi ti chim tu la mu. Lungput a khan kei cu hngalhmi ka nei lo tiah kan chim cang kha. Pennak cu cawn nun cawn a si kan ti tikah hin nun a cawngmi cu bia an ngai duh tuk, bia an ngai duh tuk. Cun nun a cawng ti lomi cu biachim an duh tuk, a chim an duh tuk na lai mu. Nun a cawng ti lomi cu chim an duh tuk, nun a cawngmi cu ngaih an duh tuk, ngaih an duh tuk. Cucu ai dang bakmi cu si. Cucaah cun a ngaih lei kam ah thluachuah a tam taktak, thluachuah a tam taktak. A chim lei kam ah cun thluachuah hman kha si cang. A ngaih lei thluachuah lut thluahmah, a chim lei ah cun thluachuah ka chuak thluahmah. Kan lai mu, a chim lei kam ah cun thluachuah ka chuak i a ngaih lei kam ah thluachuah lut thluah a lut thluahmah. Cucaah cun nihin ni ah hin cu a ngeih lei kap ah cun, a ngeih lei kap ah cun minung tampi kan phan ti lo. He ti kan hmuh khawh tawk te chim khawh thluahmah kan duh. Zeiruangah thil a thei a hngal timi kha minung thangṭhatnak kan kawl caah, minung thangṭhatnak kan kawl caah. Sihmanhsehlaw Pathian thangṭhatnak kawl. Bawipa Jesuh nih a timi cu kei cu ti zeitik hmanh ah minung sinin thangṭhatnak hmuh ding kha ka kawl lo ee a ti. Kei cu zeitik hmanh ah minung sin thangṭhatnak hmuh ding ka kawl lo ee ti. Ka pa sinin thangṭhatnak lawnglawng ka kawl caah ti. Zumhnak in ka nun khawhmi cu si a ti. Zumhnak in ka nun khawhmi cu si a ti. Zumhnak nun kan timi hi mit in hmuh khawhmi i cawlcang si lo cu. Mit in hmuh khawhmi timi cu minung hmuh khawhnak chung i ṭhutdir khi zumhnak nun si lo cu. Atu caan tampi ahcun kan zumhnak hi zeitluk dah ṭhawn khi mi nih kan hmuh ti kan duh tawn cu. Kha ca khan kan pawngkam i mi zawtnak ka Jesuh min dam ti kalter kan duh tawn cu. Khi khi zei si lo cu, Pathian sunparnak si lo cu. Kan pawngkam minung nih khan zeitluk in dah a zumhnak ṭhawn timi khi kan hmun a si ti kan duh le si cu. Oh. Khuaruahhar thil te hna tuah kan duhmi khi Pathian sunparnak si nai sai lo, minung sunparnak lawng te si. Miracle khi. Miracle. A si te miracle phun nin ka chim to la mu. Ni na chunglei i na nun a hmutu le thlen thluahmah khi miracle si lo maw? Kha. Tahchunhnak ah. Na nun a rak ngiatu hna, nai dangdormi mu hawi hngal lonak te na ṭhut dirmi te Pathian hmai ah Pathian lungton ai zuami minung zoh lo tein Pathian an duhpiaknak hmun ai thim lengmang mi te a rak hmumi tu hna nih a rak hmutu hna chunglei bak in an i thlenmi khi te miracle si lo maw? Cucu pei miracle tak si cu. Cucu pei miracle taktak si cu. Miracle taktak si cu. Zawtnak tham cu miracle niam tuk cu te. Ruangah a zawtnak cu a dam lai na a zawt ṭhan ko la cu cu miracle niam tuk. Sihmanhsehlaw a chung le aa thlen bak ahcun a leng zong dam dih la. Kan lai mu. A chung le aa thlen bak ahcun a takpum zawtnak zong dam rih la. Sihmanhsehlaw a taksa a dammi hi an chung dam nai sai lo. An chung dam nai sai lo. Atu zong mi zaw thla cam piak hmanh a dam lai na a chung dam ria lo. A chung dam ria lo. Zero ah keimah ka hngalh khawhmi um. Bawipa le zaangfah hna i khual ka tlawnnak hin tam tuk an dam, tam tuk an dam. Rel cawk ding si lo. Kei hi ka bantuk pawl te khan ka hmang lo le si. Bawipa nih khuaruahhar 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 a damtermi hna hi chim cawk ding si lo. Asinain Bawipa nawl ngeih lo cu an zaw thluahmah. An zaw ṭhan thluahmah. An chunglei dam hlei no nai sai in. An chunglei dam hlei no nai sai in. Zeiruangah Bawipa nih a zaangfah ko hna nain Bawipa nawl ngei thim ti lo caah tangdon in thim ti lo caah an dirhmun an dir ṭhan lengmang ko. An dirhmun an dir ṭhan lengmang ko. Nina Laimi zong a hrin ṭhanmi pawl zong a hrin ka hrin ṭhan timi pawl zong Bawipa nawl ngei an zuan hnawh ti lo caah an mah lila an kir ṭhan lengmang ko. Hlan nak hmanh an zual deuh, an hrin ṭhan hlan ah an zual deuh. Zeiruangah ka hrin ṭhan an ti ṭung cawnpiak an duh ti lo. Oh. Tikah zeiti an nun le Khrih lang fawn lo. Mi cawnpiak na fahsak, na hrin ṭhan lo ti an duh bak fawn lo. An nun le hrin ṭhan nun lang fawn lo. Cu tikah mah le mah hlen in thi. Mah le mah hlen. Ei nautat cang. Ka pem lo timi nautat. Kha zoh hmanh u. Atu minung tampi amak khawt a ṭih a nun ning cu kei cu ka hngal lo ee ti dok nautat cu. Kei cu ka pem lo ee ti dok nautat cu. A si si lo dek. Kei cu ka pem lo ee ti ka nautat cu. Cu ruang cu ka chim tawn cang kha. Nihin ai vei ah caan tampi ahcun a rak pem bak lomi khan awl rak ngai deuh. Keimah nih ka tonmi hna hi. An van pem deuh deuh, no an ngai lo deuh deuh. Khuaruahhar bak si. Cucaah khat lei ka chim si ahcun minung hi a pem lomi kha nawl ngai duh ngai. A pemmi kha a pemmi ka ti tikah mu amah pem pemmi pem taktak lomi amah pem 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 taktak lomi le kei cu kaa fian ngai cu hmurka nan chim thiam tuk lai nain kei ka hleng kho lo Bawipa zaangfah nan ka hleng kho la lo an chim thiam tuk lai nain an nun ah ngah la lo a tak ah pakhat kalpi kho la lo nawl ngaih zong hi an chim thiam tuk lai nain nun an kalpi kho la lo eh cucu ka pem taktak mi si chim thiam ti hna hi cu a foi kho tuk kho si chim thiam ti hna cu aho paoh nih an chim thiam mi si chim thiam cu vai tim duh hlah vai tim duh hna na tlau thluahmah la na tlau thluahmah la. Biadawh hman zong vai tim duh hna na tlau thluahmah la fiang tein kan chim. Zeitluk in ka hngalh ve timi zong kha va langhter duh hlah. Va langhter duh hlah. Atu cu hngalhnak langhter kan duh cu he bia kan el cu. Biaelnak vialte khi kan hngalhnak langhter kan duh ruang si cu. Biaelnak vialte khi mi bia na el lengmang mi hna khi zeitluk dah ka hngalh ti kha langhter an duhmi si. Very dangerous. Ṭih a nung taktak, ṭih a nung taktak, ṭih a nung taktak. Cucaah cun nihin ah hin phundang kan chim si ahcun fimkhur tein nun a hau. Fimkhur tein. Pathian fale na kan fim bak a hau. Bawipa na chimnak caan a ka pe pe lo timi pem ngai a hau. Bawipa na chimnak caan a ka pe pe lo timi hi pem a hau. A caan lo a chimmi bia hi pakhat man sullam ngei lo. A caan lio a chimmi bia hmual a ngei tuk. Chimmi bia hmual ngei tuk. Chim numi cu tangdor tein va um ko law na hawinu na hawipa nih chim an on ve tikah va chim ve law hmual a ngei tuk. Atu zong ah ka dawtmi kunau hna thazaang pek kan duhmi hna Pathian sunparnak lang sin in duh si ah khan cun mi va cawnpiak loin an bia va ngai law an bia va ngai law amah nih chimnak nawl an pek tikah tette va khang ve law a za kha vialte kha za kha vial kha a za cucaah ka langhter duhmi cu ka hngal ve ti langhter kha ṭih a nung tuk ee ti kha langhter ka duhmi si cu ruang cun nihin ah thlarau ram ah a biapi tukmi cu kei cu ka hngalmi um rih lo ee ka hngalmi a tlawm tuk ee Cucaah cun na hngal lo ti khi fahsak hna hlah usih. Na hngal lo ti kha fahsak hna hlah usih. Mi nih an kan cawnpiak zongah khan i fahsak hna hlah usih. Atu ah ka kalnak ah tampi nih an ka cawnpiak ko. Pathian pennak lila hi an ka cawnpiak ko. Cuti ka ti tik ka hngal bik ti ka chim na si lo ye. Asinain ka ngaihpiak ko na. Oh, a si bak. A si bak. A pep ning te sa ko cu bak ka pep ning te. Sa Bawipa na ka zaangfah le zei level a si cu ka hngalh ko cu. Ka hngalh ko cu. Asinain zeitluk ka hngal i va ti kha a herh lo cu, a biapi lo cu. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Pathian kan hngalh taktaknak nih hin cucaah cun nihin ah hin Pathian a kong maw ka hngalh tahchunhnak ah nawlngaih zong hi nawlngaih hi a thiam maw ka thiam a chim maw ka thiam asiloah nun dan nun dah ka thiam timi zong hi kan i cekhlai thiamnak ding caah van lang ka duhmi si. Kan i cekhlai thiamnak ding caah a van langhter duhmi cu nihin ah nawlngaih nih hin phorhlawtnak ma chuahpi asiloah nawlngaih nih hin tangdornak a chuahpi. Nihin ah Bawipa nawl ka ngai taktak maw nawl ka ngaih tak cun ziah kai tangdor maw kha cun nawlngaihnak nih Pathian hngalhnak a chuahpi a ṭha a si ahcun nawl ka ngai ka ti Pathian ka hngal tak maw cun Pathian ka hngalhnak nih hin a tangdor nawl ka pe pe lo Cucu ruah hau cu. Cucun a kong maw ka hngalh asilo amah dah ka hngalh. Nina Bible ca ka rel i Bible ca ka thiam sawhmi hna hi Pathian hngalh ah ka ruat sual maw? Kei cu Bible ca a relmi nih Pathian an hngal ka ti bak lo. Keimah ka hmuh ning ahcun Bible ca rel Pathian hngal si bak lo. Bible ca na relmi kha na nunpi ahcun na hngalh ko la. Bible ca na relmi kha na nun a si ahcun na hngalh bak la. Sihmanhsehlaw a rel lawng na rel rih a si na hngal la ti ka zum bak lo. A kong kha na hngalhmi si la. A kong kha. Cucaah cun Bible ca na relmi i ah ruangah naa phorhlaw si ahcun a kong lawng na hngalh rih ti kha a fiang. Amah kha na hngal rih lo ti kha a fiang fawn. Cucaah cun nihin ah hin nawl na ngei thluahmah i nawl a ngai a nawl a ngai lomi na nautat hna si ahcun na nawl ngeihnak zong kha zoh ṭhan rih a hau. Nawl ngeihnak tling si maw si lo. Khat le ka chim si ahcun Bawipa nawl maw na ngaih nangmah nawl thla naa ngaih. timi kha um ṭhan. Phundang ka chim si ahcun nina minung tampi nih nawl ngaih kan timi hi kanmah nih kan hmuh khawh tiang lawng nawl kan ngai cio cu. Kanmah nih kan hmuh khawh tiang lawng kanmah nih ṭha kan timi tiang lawng nawl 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 kan ngai kho tawn cu. Atu nai ah ka farnu ka ti cang kha nang sa nawl ngai mi ni seh ra kan ti na ra ko la mi cu ka timi kha ka ti sual cu. Ka ka nawl ngai cu si cu. Nawl ngai cu mah nih bia khia nga lo cu. Amah program ve apa program chunun nga lo cu. Ra ka ti ahcun rat hau cu nawl ngai a si ahcun. Nawl ngai si ahcun. Ka do thil thil ka ding si cu. Ni na ka ni ni Laimi tampi tham cu kanmah duhnak kha ai kheng mi lawng pei nawl kan ngei ko cu. Kanmah duh ai kheng mi ai kheng lo ahcun a bak ti lo. Program kan suai cang mi. Tahchunhnak ah tahchunhnak ah ka unau pawl nih hin hei bantuk zingka hin thil pakhat tuan duh tikah report an ka pek. Oh, siapa tu cun su kara khua lo an ka ti la. Oh, report an ka pek ca khan e ka ti ko. Sa nawl ka hal hna selaw bia ka chim khawh men. Nawl ka hal hna selaw a nga lo. Rak ṭhu ko. Na ṭhut dih khawh kal te ko ka ti ko hnga nain nawl an ka hal ti lo hnu ahcun nawl ka ngei ti lo cu te. Oh, report an ka pek ani cu. Nawl ngei an pem rih lo. Khatiang kha. Report pek kha nawl ngaih si nai sai lo. Oh. Nawl ngaih cu kan chim cio ko lai cu. Asina bia ten kan pem nai sai lo cu nai sai in. Asia, nihin ah nang te na nupi kha report man na pek. Na va kha report man na pek. Asia nawl dan na hal. Tuak mano. A au lawng au zungzal i nunpi lo kha sullam ngei lo cu, pakhat hmanh a ngei lo cu. Cucaah cun na cunglei ah nangmah nih nawl ngaih ding in bia na khiah cang hnu cu nawl na ngaih hau cang cu te. Cun cu chim duhmi cu nawl kan ngeih kanmah nih nawl kan ngeih hi ahcun a kan uktu an si hau cu. Nawl cu cun mi vialte cungah mi vialte kha cungah chiah a hau. Kanmah kha tang bik um a hau. Cucaah cun anmah kha kan chiah cang hnu cu an nawl kan ngaih fawn a hau. Cucaah cun report pek le nawl hal timi hi aa dang kho taktak. Aa dang kho taktak. Cucaah cun atu zong ah hin report ka pe hmanh u zeitik hmanh bia ka chim la lo e ka ti peng ko la nan duhnak e kan ti piak peng zau ko hna la ruahnak paoh kan cheu hna la lo report ah pe mi cu asina nawl a ka hal mi tu cu nawl cu pe na ka hal cu ruahnak mi na ka hal cu kan cheu ko la kan cheu ko la cucaah cun ni hna Bawipa ruahnak cheu lo i Bawipa report a pe mi cu Bawipa thei bal lo Bawipa thei bal lo Kan nih cu report pek pe nawl ngei kan rel cu. Report pek nawl ngei kan rel cu. Cun kanmah nih bia kan khiah cang pei zei kan rel lo cu. Bia kan khiah cangmi. Cucaah cu ka chim cang kha. Important a simi hi zartini zing ah thawngṭha um lai ti kan thei ko na nain thil dang ah cun hong chuakmi kha kan zuan nawh lengmang si ahcun kanmah nawl cu si ko lai nain thluachuah na co hnga ding cun co bal lo. Na co bal la lo. Cucu amah khan in ka chim ngam. Cucu hi theng si loin hi theng si loin na nunnak lam thluan hrimhrim ah tahchunhnak kan lak biar ila kha zingka ah suimilam pakhat Bible ka rel lai ti bia na khiah sual si ahcun cu bia na khiahmi cu important si cang important si cang bia na khiahmi kha nangmah thinlung le Bawipa karlak ah bia na khiah cangmi kha important a si mah kha te ka zuan hnawh thluahmah ko zeihmanh donter hlah Mi nih cucu an ti zongah aw si maw cuti si ahcun hi zawn te caan ka ngei cang le hi hnu ah ka ra lai mu kha a dang he appointment tuah khawh ṭhiamṭhiam si. Tahchunhnak ah zanlei panga le paruk te hi cu caan ka ngei cang caah kha pasarih le pariat kar ah ka i tong la ti khawh ci. Agent popo ṭhial khawh dih si. Important ṭhial ngah lo kha kan lai mu. Agent popo ṭhial khawh dih si. Important ṭhial ngah lo. Important ṭhial na ṭhial citcet cu si na lam ah dawntu zungzal ko la. Na ṭhatnak a dawntu zungzal ko la. Na ṭhatnak dawntu zungzal ko la. Cucaah cun ka dawtmi ko nau na nihin ah hin important agent hi kan ṭhen thiam hrimhrim a hau. Nangmah nawl cu si ko lai nain na ṭhen thiam hlan cu ṭhan ding tluk na ṭhang lai lo. Ṭhan ding tluk na ṭhang lai lo. Cucaah cu ka dawtmi ko nau na nihin ah cucu pei a si cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei teinak cu bak pi si cu. Ani cu important kha zuan hnawh. Zeidah zuan hnawh? A pa lungton bak kha zuan hnawh. A pa lungton bak kha. Zei bantuk dirhmun a dir zongah a pa nawl ngei bak kha zuan hnawh. Amah le ruahnak ṭha ṭha um zongah khanih cun a pawngkam thil sining zeiti um zongah a pawngkam thil sining kha a zuan hnawh lo. A zuan hnawh lo. A pawngkam thil sining uk ti lo. Cucaah cun important a zuan hnawhmi cu pawngkam thil a cangmi nih khan hna a hnawh kho hna lo. Hna a hnawh kho hna lo. Cucaah cun first thing first. Pakhatnak kha pakhatnak chia cu ruang cun Bawipa Pathian a zei ti? Zeidang nakin ka pennak hi kawl hmasa ko. Ka pennak kawl hmasa ko. Zeidang nak an ti bak ko. Ka pennak, ka pennak, ka pennak timi le si. Amah duh, keimah duhnak kha kawl hmasa lengmang ko. Keimah kha ka lawmhter hmasa ko. Keimah nawl kha ngai hmasa lengmang ko a ti. Keimah ka nawl hmasa. Cucaah cun nihin ho. Nihin hin nangmah timing ah thil kha tuah nai tim ahcun nawl na ngai kho ti lo. Nangmah timing ah thil kha tuah na tim sual si ahcun cun nangmah timing ah Bawipa nawl ngaih ngah lo. Kan lai mu. Nangmah timing ah Bawipa nawl ngaih lo. Bawipa timing bak ah Bawipa nawl na ngaih hau. Bawipa timing bak ah. Kha zong kha ai dang taktak. Zeiruangah kannih cu kanmah khiahmi kanmah nih kan khiahmi kha let kan duh lo. Let kan duh lo. Cucu ruangah cun Bawipa nawl ngaih kan tolh lengmang. Kanmah nih a ṭha ti a kan khiahmi Cucaah cun dawkaw Pathian sunparnak a lang dingmi kan a langh kho lo cu kan nunnak ah hin. Pathian sunparnak a lang dingmi vialte kan sung dih tawn. Zei ruangah ti cu important kan zawn hnawh lo caah. First thing first. A pakhatnak a simi kha pakhatnak si ko. Cucaah cun dawkaw aho nih Pathian nih a zohzami cu aho hi dah pakhatnak a ka chia? Aho hi dah biapi a ka chia timi kha a zuan hnawh bakmi si cu. Nina ngakchia kha zoh hna manu. Ngakchia khi ngakchia khi na thinlung nih a tlaihchan bak si ahcun an tlaihchan ve ko la. Mi vialte lak bak in an zuan hnawh ko la na thinlung tlaihchan si ahcun. Sihmanhsehlaw na thinlung um ṭung loin a pawi an sawh in ngakchia khi va, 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 va kom hmanh an duh ah lo. Ngakchia cu thinlung an hngal an hngal tak. An hngal tak. Ngak naute kan cawi hmanh ah khin thinlung a cawimi le a cawi sawmi kan khat lo an kan hngal. Khuaruahhar si. Cucu na tep bal ma rawk ka hngal lo. Kei cu ka fiang taktak. Ka fiang taktak. Kei cu ngakchia ning ka duh lo e na timi khi na lih si cu. Cu nak chak cun ngakchia kha na bawhchiat mi si cu. Kei cu ngakchia ka daw lo lai in ka duh lo ti lo hmun hmun hmual ngei deuh cu. Kei cu ngakchia ka thin ngak ka daw lo le an ka duh lo ti a dik kho taktak khuaruahhar si. Asinain kei cu ngakchia ning ka duh lo na ti sawsawh mi kha na phisinnak sawh a si. Na phisinnak sawh a si. Ka chim duhmi cu kan thinlung nih duhnak a ngeih ahcun ngakchia nih a kan a kan pemh colh. An kan pemh colh. Ka chim duhmi cu ngakchia thinlung cu Bawipa thinlung si cu. Nan fiannak ding caah. Ngakchia thinlung cu pennak lungput a si cu. A thianghlim tukmi, a thianghlim tukmi, a thianghlim tukmi, mi a tuaktan lomi, a hei ruahpiak thiam lomi, mi sining kha a hei kawl sawh lomi, a thi a thiang tukmi thinlung tein an thian ning te a cohlangmi kha si cu. Cucaah tuzing ah chim ka duh bikmi cu nihin ni ah hin Nun a ṭhang a ṭhangmi nun cu ka ti lai mu a ṭhangmi nun cu ka hngal lo timi nun si ee ti kha langhter ka duhmi si. A ṭhangmi nun cu ka hngal lo timi nun si ee. A ṭhangmi nun cu kei cu ka hngalhmi a tlawm tuk ee. Kei cu ka hmuhmi bi tuk rih ee. Kei cu ka pemhmi a tlawm tuk rih ee timi a ṭhangmi nun cu si ee. Cu ka hngalhmi a tlawm tuk timi cu Thiang Thlarau a bawmh pengmi cu an si. Thiang Thlarau nih a ṭhanter thluahmahmi cu an si. Cucaah cun nihin ah hin Pathian pennak cu infinity in ṭhen khawh a si. Infinity timi cu a dong lomi ṭhennak in ṭhen khawh a si. Pathian mui ken chin lengmang kha a si. Kan thih tiang vawlei kan kaltak tiang ṭhan chin lengmang kha pennak si caah khan cu ṭhennak ding caah hin kei cu ka pemhmi a tlawm tuk kei cu ka hngalhmi a tlawm tuk timi nun hi kan ṭhannak lawng si loin cu kan ṭhannak cu kan pawngkam vialte caah thluachuah phurtu a si. Kan ṭhannak tu hi kan pawngkam ah thluachuah phurtu a si ee ti langhter ka duh. Na ṭhan cuahmah mi kha an in hmuh ko, an in zoh ko. Na pawngkam nih an in ziarziar ko. Ngiatu tampi ka ngei ko ti ka philh hlah. A thli te na rak ṭhanmi kha Bawipa nih mi vialte caah thluachuah rak pek cuahmah ko. An hmuhtu vialte hna caah thlaici ṭha a rak ser cuahmah ko timi te kha cucaah i lawm ko. Na tha ba hlah. Bawipa nih an hngalh ko. Minung hngalhpi kha biapi chia hlah. Bawipa hngalhpi tu kha biapi chia ko. Caan tampi cu minung hngalhpi kan kawl caah dawkaw lawmh ding tu kan i lawmh tawn lo cu. Minung hngalhpi kan duh tuk caah dawkaw lawmh ding tu kan lawmh khawh lo cu. Cucaah cun Bawipa hngalhpi mi sinak i lawm ko hna usih. A zungzal aa lawmmi cu mah khan si cu. Bawipa nih a hngalh ko a timi tu in lawm peng ko cu. Bawipa nih a hngalh ko, Bawipa nih a ka hmuh dih ko, Bawipa nih a ka hngalh dih ko, Pathian sin thuh khawhmi zeihmanh ka ngei lo. Tiah Pathian hmai ah zalong te a ṭhu dirmi sinak ah hin thluachuah a tam taktak. Cucaah cun thluachuahnak kan timi hi Bawipa nawlngeihnak chungah zeihmanh ka hngal lo ee timi nih hin thluachuah tampi a kan phurh lawng si loin kan pawngkam zong thluachuah tampi a phurh ee timi te kha thazaang la hna si ti kha ka van langhter duhmi si. Bawipa nih bia kan dihlak ca thluachuah pek ca kan Pathian min thangṭhat ko seh.